Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Кыым норуот хаһыатын суруналыыһа, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна, 18 сыл устата Саҥа олох хаһыакка олус таһаарыылаахтык үлэлээбит кэллиэгэбит Оксана Васильевна Жиркова. Оксана Васильевна, баһаалыста, Саҥа олох хаһыакка хайдах үлэлээн саҕалаабыккын кэпсээ эрэ. Мин Оксана оҕо эрдэхпиттэн иин суруйар буоламмын журналист идэлээхтэри хайдах эрэ улуутута көрөр этим. Бу олох айылҕа олох маанылаан, туох эрэ шансы биэрэн, маннык идэҕэ тиксэр дьоннор курдук эрэ наһаа улуутута көрөр этим. Журналистар уонна мин курдук дьэ бу тыа иһириттэн төрүттээх киһи хайдах даҕаны ылбат үрдүгүн курдук саныыр этим сөп. Ол иһин ити көннөрү ыраһанаар этэ. Онтон 96 сыллаахха манна көһөн кэлбиппит биһиги. Онон оччолорго ол кэргэним дьоно манна Хаҥалок хаһыакка корректор үлэтэ баар эбит диэннэр ыҥыраннар били дьэ ыра санаа буолбут үлэбэр хайдах эрэ чугаһыах курдук буоллум дуу диэммин киирэн үлэлээн дьэ от ыйын өҥүрүк куйааһыгар манна кэлбитим. Манна бу олбуорга ини кириэти кытта эргэ типография дьиэтэ баар этэ. Ол онно шортиктаахпын 23 саастаах эдэр кыыс киирэн кэлбитим. Ити билигин кэнники редакция буолан турбут кыра дьиэ иккис өттө оҥоһулла турар, сыһыарыыта оҥоһулла турар буолан редакция онно көһөн олорор этэ. Онно биир улахан залга киирбиппэр ыыс-быдаан буруо быыһыгар остуоруйаҕа курдук үс оҕонньор массыынкаҕа охсон тигиҥнэтэ олороллор этэ. Киниэхэ мин бу корректоры ыйыталаһа кэллим диэбиппэр дьэ ол киниэхэ тиийэҕин диэтилэр. Онно кэнники миэхэ наставнигым буолбут Хэмэн Романович Данилов дьэ аттыгар хэлээпэтэ турар, бэйэтэ маннык сиэхтээх, подлокотниктаах, дьэ наһаа важное дьоло бөппүрүөскэтин тутан олорон дьэ миигин кытта кэпсэттэ уонна о дьэ бу да оҕо да диэбитэ уонна тохтуу түһэн баран дьэ ханна-ханна тиийэбит диэбитин наһаа өйдүүбүн шортинан киирдээн дии дьолобой баа дьоннорго онтон дьэ корректорынан ыллылар уонна олох сөбүлээбэтэҕим ол үлэни наһаа эппиэтинэстээх этэ уонна олох хатаабат этим ол да буоллар оттон мөҕүллэ-мөҕүллэ да буоллар оттон сылдьыбытым эрээри дьэ били кистэлэҥ баҕа санаабын олоххо киллэрээрибин мин тугу эрэ хоруйабын дуо диэн биирдэ тылланным хоруй диэтилэр дьэ холонон көр туох билбэттэр дуо миигин онтон Иван Григорьевич Макаров диэн оччолорго ити наһаа биллэр киһилээхпит быта биир дойдулаахпыт кини оччолорго ыарахан иитиилээх оҕолору туохтуур этэ тэрийэр эрчийэр дьарыктыыр кыһайыҥҥы бириэмэҕэ үлэтэ лааҕырдаата. Ону тиийэн суруйбутум. Онтон сэһэн суруйуккун быһылаах диэн буолбута. Онтон ол кэмҥэ оруобуна Чечня сэриититтэн Роман Ноговицын диэн бу Чурапчы оҕото өлөн сыыҥкабый хорук кэлбитэ. Инньэ гынан бу кини тугун дьылҕатын наһаа бэйэбэр чугастык ылынан ийэтигэр тиийэммин материал суруйбутум. Онтон Хаҥалок хаһыакка уонна Эдэр хаас хаһыакка тахсыбыта. Ситинтэн саҕаланан барбыта суруйуум. Уонна үлэлээн истэҕим аайы бэйэм социальнай вопростарга, культура хайысхатыгар, кэлин спортка, чэ политикаттан ураты уонна тыа хаһаайыстыбатын ураты бары эйгэҕиттэн иһин холонон көрдүм ити этэрим курдук 18 сыл туһугар устатыгар уонна тан бэйэм тэрилтэбин биир кэмҥэ таҥнара сылдьыбыт кэмнэрдээҕим тоҕо диэтэххэ 90 сылларга хамнас наһаа кэлбэт кэмигэр мин икки сылыгар корреспондент буолбутум аты хуруйа дьоҕурдаах эбиккин диэн корреспондеҥҥа ылбыттар уонна ол кэмҥэ олох хамнас кэлбэт буолбута онно мин икки кыра оҕолоох эдэр киһи атын үүтү хайаҕаһа көрдүүргэ күһэлиннэҕим дьэ онно ол бириэмэҕэ Чурапчытааҕы ити Коркин ата спортивный интернат оскуолаҕа Чэчир диэн телестудия баар этэ. Ол онно редактор миэстэтэ тахсан Рону Дмитрий Делинскэй диэн биллиилээх журналист олохтон туораан кини миэстэтэ тахсан хаалбытыгар ол онно тахсаммын 4 сыл үлэлээбитим. Уонна ол үлэлии олордохпуна редактор Гаврил Ильич Попов биир күн студиябар киирэн Оксана эн дьиҥнээҕи суруналыыскын, онон дьиҥнээх олох туоххар төннүөн этэ үлэҕэр диэн билигин даҕаны кэллэххинэ ылабыт диэбит онтон биир сыл буолан бараммын төннөн кэлбитим. Онон интернат оскуолаҕа наһаа үчүгэй үлэлээбитим эрээри, то кэлин санаатахха били атын үөргэ сылдьар атын көтөр курдук санаммыт эбиппин. Онтон бу бу суруналыыстыка эйгэтигэр кэлэн бараммын дьэ дьиҥнээх бэйэм эйгэм буоллаа дии. Инньэ гынан олох били холкутук киһи бэйэтин эйгэтигэр сылдьарбыт да. Оннук курдук дьэ хаалбыт кэммит үчүгэй үлэлээх хамсаан билигин то куоракка көһөн олоробун буллаачы. Үлэлиир кэмҥэр кимнээҕи кытары алтыспыккыный? Мин буланнар бу саха бэчээтин атаҕар туруутугар, Чурапчы улууһугар журналистика сайдыытыгар наһаа улахан кылааттаах. Суруналыыстары баттаспыт дьоллоох эбиппин сөп. Ол курдук холобура Семен Романович Данилов кини ити эппитим курдук миигин бастаан үлэҕэ ыллаҕа дии. Ону таһынан буллаҕына кэнники наһаа үчүгэйдик доҕордуу буолбуппут. Кинилиин хаһыат үбүлүөйдээх кинигэтин бэлэмнээбиттээхпит. Ону таһынан кини тылларыгар уонна Анна Барашкова мелодиятыгар Чурапчы күн тахсар диэн ырыаны эмиэ толорооччу быһыытынан эмиэ алтыспытым. Уонна онтон Степан Осипович Алексеев диэн эмиэ талааннаах суруналыыс оҕонньор баар этэ, Петр Сидорович Попов, ону тэҥэ оттон бу биһиги хаһыаппытыгар үлэлээбит кэрэ аҥардар Светлана Семеновна Смирникова, Мария Николаевна Сидорова курдук эмиэ дьону кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэспитим үһү. Уонна бу кэлин 2000 сылларга наһаа үчүгэй талааннаах ыччаттар кэлэн биир кэмҥэ күүскэ үлэлээн ааспыттаахпыт сөп. Ити Полус Галина Полускина ол кэмҥэ үлэлээн ааспыттара ити холобура Айталина Лазарова эмиэ оҕолор кэлэн үлэлээн барбыттара Наталья Пухова ити хайдах эрэ дьикти баа кэлэ кэлэн ааспыт эбит хадыр ити кэмҥэ бу бары айар-тутар баҕалаах дьон оҕолор мустаммыт, эдэр дьон мустаммыт хадара хаһыатка наһаа элбэх авторскай рубрикалары киллэрбиппит, хадара наһаа сэргэхсиппиппит дии саныыбын сөп. Ол иһин хадара ити 18 сыл үлэлиирбэр хас даҕаны манна көлүөнэ хайдыыны көрбүт эбиппин дии саныыбын. Ити холобура бастаан мин киирэрбэр линотипка үлэлии олороллор этэ. Компьютер диэн уһуга этэ. Мин киирэрбэр сөп. Онтон икки сылынан төннөн кэлиибэр биир компьютер баар этэ. Ол онтон хайдан-хайдан бүтэһигэр ити журналга тиийэ хайдыыга ити 18 сыл атаарбыт эбиппин. Онон онно ол быыһыгар наһаа элбэх маннык туох олох үчүгэй баай кэмнэри бииргэ атаарсыбыт ветеран үлэһиттэрбит билигин даҕаны бааллар буола ааттым ааттаан бара туруохха сөп. Сорохтор билигин орто дойдуга уһуохтар онон Бу билигин маны киирэн иһэммин саныыбын ээ. Мин бу тэрилтэ иһигэр 18 сылы быһа киирбитим уонна тахсыбытым диэн. Аа, дьэ, ылый киһи олоҕун олоҕо дии. Киһи оҕо оҕо булан улаатан бу 18 сааһыгар да ситиэм диэри кэмий. Онон кырдьык элбэх баайһылы манна атаарбыт эбит. Улууска бастакы глянцевай Чараҥ сурунаалга редакторынан үлэлээбитин, ол остуоруйатын кэпсээрэ. Оттон били кэнники редактор холбуйааччыта эҥин буолбутум дии, онон хайдах эрэ дьэ халайар үлэ эҥин курдук эҥин туохха сырыттаҕым дии халайар үлэҕэ сылдьыбыт курдук буолан тахсыбытым гынан мин ону олох сөбүлээбэтэҕим. Онно мин бастатан туран халайааччы иһин буолбакка олох айар үлэһит эбиппин. Ол иһин осынан хаһыакка суруйар биир тэҥник суруйар, өссө биитин бу улуус хаһыатыгар суруйар үрдээх чуҥкук. Аһаҕастык эттэххэ, тоҕо диэтэххэ били объема да кыра уонна били улуус дьаһалтата курируйдаан таһаарар хаһыата буолан тематыгар наһаа хааччахтаах иҥин ол иһин мин быланы айар киһи буоллаам дии ол иһин бэйэбэр көҥүлү биэрээрибин хааччахпын арыы кэҥэтинээрибин тугу эрэ таһаарбыт киһи диэн толкуйдуур этим эрдэттэн даҕаны уонна итиннинэ Сунтаарга уонна Аммаҕа өҥнөөх сурунааллары таһааралларын истэр билэр этим уонна онтон атыны хата эрэ далбар хотун курдук объемнаах, иэннээх манна хата эрэ туохха хаалар үйэтитиллэн хаалан хаалар сурунаал наада эбит диэммин дьэ толкуйдаан киирэн бардым. Бу глянцевый сурунаал саһаҕа буолбат ырыстыы туалекка тахсыбат. Кини олох кытаанах буолан үйэтитиллэн хаалан хаалар ол иһин итинник ылсан көрүөххэ наада диэммин толкуйдаан бараммын редакторбар киирдим. Онно редакторым Афанасий Афанасьевич Осенан бэйэтэ эдэр киһи буолан мин хаҥа хаҕалааһын иҥин өйүүр этэ. Ону бэт баҕайы диэбит диэтэ, давайте толкуйдуохайын диэтэ, бухгалтерскай экономическай өттүн суоттуохайын диэтэ уонна түһүннүбүт диэтэ даҕаны олох чараҥ диэн ааттаатыбыт сүбэлэһэн бараммыт уонна оннук 36 страницалаах журналы дьэ саҕалаатым. Оннуттан мин киниэхэ киирэн эппитим, миигин бу холбуйааччы дуоһунаһыттан босхолоох, мин көҥүл барыам этэ. Ол оннугар мин бу сурунаалга редактор быһыытынан, корреспондент быһыытынан, корректор, фотограф, менеджер үлэтин барытын, уонна сэбиэтин реклама көрдүүр үлэни барытын бэйэбэр ылабын диэбитим. Хөп диэн буолбута, уонна бу 36 страницаттан уона рекламаҕа анаммыта. Ол иһин бile дьэ хас нүөмэр аайы бile реклама көрдүүбүн, геройдарбын бэйэм булабын, фотосессиялары тэрийэбин. Ити 4 сыл миэхэ наһаа туохтук талааһыннаахтык идэтэрин курдук таһаарыылаахтык уонна олох маннык күргүөмнээхтик, күүрээннээхтик ааспыта. Ону Атын улуустар бэлиэтии көрбүттэр этэ уонна манна кэлэн опыт ыгынылаһан дьыбыттара гынан баран күн бүгүҥҥэ мин биир да улууска оннук журнал көрбөппүн ол иһин кыдьык эдэх үлэни толорбут эбиппин диэн кэнники санаан сөп уонна биир сыл 2015 сыл бүтүүтэ да 14 сыл түмүгүнэн Чараҥ сурунаал бу сыл таһаарыыта диэн улахан аакка тиксибитэ. Ону ол бириэмийэни кытта Саха Республикатын бэчээтин туйгуна бэлиэни биир күн бэчээт күнүгэр туппутум. Ити иннинэ буллаана Печатный двор Якутии диэн региональнай выставка баар. Дьаарбаҥка ол онно эмиэ бу мин сурунаалым, мин диэн мото биһи барыбыт үлэбит буоллаа дии сурунаалым сурунаалбыт эмиэ номинацияларга тиксэн турардаах. Онон буллана түөрт сыл үлэлээтэр суоллаах-иистээх сурунаалбын бэйэм оҕом курдук саныыбын, 17 нүөмэри таһаарбытым 36 страницалаах уонна дьэ ол тахсыбыт сурунаалы бэйэм эт илиибинэн соһон, маҕаһыыннарга тиийэн туттаран, төптөрү таһан үлэлээбит кэмнэрбин олох астынабын, астына билигин чахчы ити сурунаал өҥүн курдук кырдьык өҥнөөх үчүгэй чалҕа кэмнэр эбит манатык. Бу юбилейдаах сылбытыгар билигин үлэлии-хамсыы сылдьар коллективка тугу баҕарыаҥ этэй? Атын бэйэм осанан наар творчествоны эрэ тутабын диэһэ. Ол иһин буллаҕына тоҕчах мин билигин күҥҥэ үлэлии сылдьар саамай улахан тугум сөбүлээбитим ол. Кыым улахан буолан, ону рубриката да киэҥ буолан наһаа маннык айар эйгэҕэ наһаа үчүгэй устамса сылдьабын. Мин бу хаһыакка оннук киириэн баҕарабын биһи хаһыаппытыгар оннук элбэх буолуон баҕарабын. Наар туох дьаһалта тугу ирдииринэн буолбакка, былаас тугу ирдииринэн буолбакка, суруналыыс айар бу үлэтэ эмиэ баар буолуон баҕарабын уонна биир идэлээхтэрбэр бастатан туран бу кэмҥэ наһаа суолталаах доруобуйаны баҕарабын уонна айар үлэни олох өрө туталларыгар баҕарыам этэ. Уонна хаһыаппыт сайда турдун, туруга, хаачыстыбата тупса турдун, ааҕааччыта элбии турдун уонна аныгы үйэ сиэринэн бу, бу билигин бу Инстаграм каналынан үлэлии олороргут курдук араас хайысханан барытынан күүскэ үлэ баран хаҥа олох хаһыата мэлдьи хаҥа олоҕу кэрэһэлии турдун диэн баҕарабын.